Weh, alah, pasan lado kini lah banyak di HP, eh, kalayak. Jelek lado kini lo. Mano? Urang talah tibo po, wah. Nak buah kalayak tu jam barapo ko? Ah, caliak ladang sek tau. Weh, lado ka ciko-ciko jo, lah 14 taun den nanam lado ah. Bantuak iko indak jo barubah. Eh, ka den bab ko lah. Nak buah talah tibo lah jam bara ari. Pupuak lah banyak lo, abih ado lapan karuang. Semprot lah abih lo ampek. Bantuak lado ka ciko-ciko lah lisuik. Yo ndak becus. Buah jam barapo ko? Ari lah jam 2 aleh ah. Dia bajanji jam 8. Lamak. Lamak. Mano ang? Iko lado ah. Tu sawah mayuang. Iyo, lupo den. Udek lamak nan ganak lagu Jando Mudo ah. Jam barapo ang pai karajo? Ang tadi bajanji jam 8, kini lah tangah ari, ari baru tibo ang. Beko, Pak, nan tadi batanggang. Di siko urang ah maningga, manganduang ah, patah kaki. Apo dak mangantuak tu, jam bara ari. Pai karajo yo mah. Urang di siko ah. Den kini indak manarimo alasan ang lo. Lado den lah abih rusak apo tang de dang. Lado lah abih lisuik dang. Semprot lah abih rusak, pupuak lah tandeh, Not. Eh, rugi gadang den dang, Not. Talambek, Pak. Ko kanai musibah patang ah. Ah, kuah, kuah. Ko 20 ajo, kuah. Makan 20 dah, ko limo lo sungguah. Alah limo ah. Balanjo gai. Puskesmas, alah tautang 500, bayia 50 lo. Wih, wih. Ah, wih. Oyong, oyong. Ni den ndak namuah tahu doh. Wak den lah banyak rugi dang. Den ndak namuah doh. Kini dak itu doh, karajo lah lo. Juragan manenek se, juragan manenek se. Nyuruah karajo, Nut, karajo, Nut. Nyak, ya, karajo, Nut, karajo, Nut. Entah deh ni. Kuah, tomat lah busuak. Ha, kuah, aku bisa makan jawi mah, kanyang jawi. Kuah, kuah samak. Ha. Juragan, rugi dah, Nut, rugi dah, Nut. 50 ribu. Limo ari den karajo 50 ribu je lagi. Samak gadang, Nut, samak gadang. Rugi 50 ribu. Limo ari. Wah, puskesmas 500 ribu utang. Apak, apak bilo, Pak? Bayia iko lai, Pak. Bayia iko lai, Pak. Nan bini, dah, piti dah, piti dah. Itu nan tahu dia nyo. Ah, juragan ni ke. Pai, aluk dia no. Erah. Lalok. Pai talambek. Nan ka lalok lo, eh, den ka potong gaji bujang. Oi, alah. Aia banda tibo, aia banda tibo. Hah? Aia? Aia, aia, karajo, karajo. Lalok ang, talambek tibo. Ah, namo urang bakarajo. Karajo lah, bayo sakik ati den jadi ang. Lado den abih, ya, caliak lado den ah. Banyak, banyak lah juragan. Banyak dicabuik-cabuik lai. Yo lah sakik si kapalo den ang, Nut. Lado lah busuak dah. Les plang cabuik, Gan. Les plang ko cabuik dak? Alah, nah, dah paniang utak den, ang pai lang lah, ya. Iko lah. Ah? Nah, ko banyak, Gan? Paniang ado dah, nah, lah bantuak kaladi lah ado dah. Nah, nampak dah, dak samo tinggi dah. Iko les plang ko dek apo, Gan? Dek sayuik aja untuk mari. Nah, sayuik aja. Ko nggak tinggi sih, kalau macam bukit tinggi. Kamu ni, itu dah. Bai semprot, apo, semprot sado tangan dia. Semprot ko randam, Nut. Den japuik kaji baliak dah, yo. Nanti siko, yo. Ah, tunggu se den siko. Eh, tarimo gaji, tarimo gaji. Andeh. Karajo lah panek tarimo gaji. Aia ndak diagiah, aia ndak diagiah, aia. Mah, juragan tu ambiak pitih. Gan, aia. Kopi, Gan, kopi, eh. Auih ha, auih ha, auih ha. Paniang nan siko ko ha. Tagolek, golek, tagolek. Mahal. Kini urang pai ka cirik lo lamo, eh, Wan. Ang lah barapo ari karajo? 5 ari. 5 ari. Gaji awak, gaji awak. Berarti banyak ya gaji ang, ya? Iyo, banyak gaji. 5 ari, 10, 10, 10, 10, 50.000. 50.000. Ang talambek barapo kali? 30 kali. Ah, 30 kali. Sakik ati den kecek ang lado den isuik? Iyo lah. Tomat den isuik? Tomat den isuik. Makan jawi ku isang. Wah, wah, itu makan jawi. Apo namo e tu? Pupuak kan lah banyak, lah banyak bi dak? Ah, banyak bi. Tapi lado untuak itu, eh. Itu. Apo dio, apo namo e tu? Semprot lah banyak lampek lah bi dak? Iyo. Bara pitih nan mandam, nan tujuah lah masuak bengke. Bara pitih nan mandam, Cang? Ngaranggang ka 10 juta. Oh, 10 juta ya. Gaji ang 50.000. 50.000. 50.000. Kadang gaji pun, Nan 50.000 tu lah banyak potong-potong aia den lah banyak. Wak den dek sabab den larut lah bahayo rugi den nang. Bapotong lo. Yo, yo. Utang banyak, utang banyak, utang banyak. Talambek barapo kali ang talambek? Den buek pitih 10.000 tadi. Ah. Nan 5.000 ko mah. Ah. Ko talambek bagi tadi. Ah. Ah. Ko isi dah satu. Tu, 5.000. 5.000 untuak ang. Nah, itulah. Oh, iko pase-pase nang balanjo 5.000 tu yo. Kini lah sakik kapalo den lah banyak rugi den. Bunuah se den, bunuah se den, bunuah. 50.000 punyo sita rumah den di bank. Di bank banyak. Ada. Lah, lah, bayar deh. Ada eko dak?